көрөөччүлэрбит, бээтинсэбит тиийэн кэллэ, ол эһиги күөх экраннаргытыгар уонна биэрии. Бүгүн биһиги эһигини кытта бииргэ буолуохпут чаас устата биһире буолбатах зефир диэн үрдээчүй өйдөөх ыттаахпыт. Бу мээнэ ыт буолбатах. Бу ыт туһунан өссө кэпсиэхпит, онтон билигин биһиги биэриибитигэр хэп бүгүн Уксанан интэриэһинэй дьарыктаах интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Онон биһини кытта бииргэ буолун. Онтон сааспыт кэлэнэрин хадыр Сааспыт кэлэн олу астык астык холобура дьон хэргэ үөрэ көтө сылдьар ди ыттарын элбэхтик күүлэйдитэллэрин көрөбүн таһырдьа холобур таммах тамалаабыт таммах тамалыыр сылыйан ылбыта үрдэ сүйдүк Онон биһи былаана этэбит. Уну та сайыммыт чугаһыыр, сайыммыт чугаһата хайылларый? Бары хайыбытый. Ыраллар. Тас көрүммүтүн көрүнэбит, дьүһүммүтүн бодобутун тупсарабыт, ырабыт. Ол иһин бүгүҥҥү биһиги биһиги биэриибит ырыы туһунан буолуоҕа хэп. Ким олох били араас ньымалааҕый биһигини төллэстин, онтон ырбыт дьону биһи бүгүн ыҥырдыбыт, кэпсэтиэхпит кинилэр туох туһалаах сүбэлээхтэрий, хайдах ырбыттарый. Онон дьэ биһигини бииргэ буолун бэйэҕит туох эмэ ньымалаах булахына эмиэ этээрин дии. Бүгүн биһиги биэриибитин олус үөрүүлээх саҕалыыбыт хэп сонунтан. Олунньу 14-15 күннэригэр Москва куоракка «Лучшие собаки России» диэн күрэххэ биһиги сахабыт лайката саамай үрдүк биһирэбил ылбыт. Уонна бу күрэххэ китиһинчаттан араас боруодалаах ыттартан кини кыайыылааҕынан тахсыбыт. Судья отказался писать нам свой результат и хочет объявить на третье место. Западно-сибирская лайка. И встречают призеров и победителей вместе с судьей Николас Пинейро. Dear judge, second place. Второе место. Русский той гладкошерстный. Поздравляем! И первое место. Якутская лайка. Поздравляем. Спасибо большое за участие всем финалистам. Спасибо, что были с нами. Желаем вам успехов, а вашим питомцам здоровья. Итак, гордость России, якутская лайка. Уважаемые финалисты главного конкурса, просьба срочно собраться за кулисами. Күн отор, Гордость России конкурска бастакы миэстэҕэ тахсыбыт «Черный алмаз ракета» бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр, уонна кино хаһаайына Мария Жиркова. Добрый вечер. Поздравляем. С победой. Спасибо большое. Триумфальная победа, да? Ага, начу иде хобра Россиядынан бастакы месте. Биһи сахабыт сирин. Да, очень Лайки. интересная кличка. Черный алмаз ракета. Из трех Так, слов стоит. его Да. Полная кличка Черный алмаз ракета. Это Черный алмаз, это питомник, название питомника, где ракета родился. А ракета это его уже кличка, что означает, что стремительный, быстрый, прямой, самый красивый, самый лучший. Но дома мы зовем его Зефир. А, зефир. Когда он был маленький, да, я его когда взяла с питомника, он был очень сладенький, такой плюшевый, такой хорошенький, поэтому я его назвала Зефирка. Дома он у нас Зефирка. А как вы вообще попали в мир собаководства? С какого года? И это Мир ваша какая собака по счету? Ну, это очень много у меня собак, скажем так, да, у меня даже работа моя связана с собаками. А вообще я увлеклась это в детстве, начала заниматься потихонечку дрессировкой, увлеклась. Потом потихоньку перешли мы на выставки, то есть, ну, конкурсы красоты, грубо говоря, да. И так случилось, что моя работа в цирке связалась тоже с дрессировкой. Поэтому у меня и на работе собаки, и дома То есть у вас собаки. частный дом, да? Нет, у меня Вольер? квартира. И они там живут, эти собаки? Ну, не все, но мои Все личные. равно они же большие. Тем Да. более якутская лайка, она же как бы для охоты, для... Ну, данная якутская лайка – это ездовая порода. То есть они очень хорошо ходят в упряжках, они очень выносливые. И, как сказать, дома они себя очень хорошо ведут. Они ненавязчивые, они спокойные. Дома они не разносят. То есть это, ну, как бы, это шикарная порода для содержания. Она подходит и для содержания улицы, и для содержания в квартире, и как компаньон, и для детей. И, в общем, ну, достаточно универсальная. Ну, она достаточно большая для квартиры, мне кажется. Нет? Ну, Тем более она же не одна. ну да. Ну, это уже любовь. А, Это Ну, уже любовь. чемпионат, чемпионство это, конечно же, Первое место, да? Первое место это, ну, требует Ну, очень много работы, очень Да. много длительной работы, да? И что как, там как смотрят вот проходит в конкурсе? Вообще в День конкурсе, в тренировок. данном конкурсе, да, выставки собак оценивается общая красота, анатомия собаки, она Мгм. должна быть правильно сложена, Мгм. показывать продуктивные движения. У нее должен быть симметричный хороший окрас. Ну, как бы это уже шоу, да, считается. Мгм. Собака должна быть подготовлена как по шерсти, так и физически, так и по дрессировке. То есть она должна себя прекрасно вести, показывать правильные стойки, показывать правильные траектории движения. В общем, все в совокупности на этих выставках смотрят. А что-нибудь мы можем показать сейчас? Ну, он может красиво постоять. Момент. Давайте поставим красиво. Зефир, стоп. Как на конкурсе? Да, вот на конкурсе мы стоим вот так. Вот. Вау. На данный момент, у него пока выставочная карьера, поэтому мы занимаемся конкретно только красотой, как мы стоим и бегаем, да. А по окончании выставочной карьеры он будет работать вместе со мной в цирке. А как вы его нашли? И искали, охотились или прям пошли в питомник? Купили, ду. Выбрали? Я не искала, а как бы... Охотятся? Как вам объяснить? Я очень давно знакома с его заводчикой Еленой Сидоровой. А это, получается, основатель питомника «Черный алмаз», и питомник «Arctic Travel». Они работают только по якутским лайкам. Из данного питомника у меня 3 собаки. То есть это Зефир. У нас еще есть девочка «Живой талисман» Arctic Travel. И есть Бублик. Он еще, правда, совсем малыш, но он уже успешно работает в цирке и дебютировал на новогодних представлениях. То есть как порода они очень умные, хорошо дрессируются, никаких проблем с ним нету. Классно. Я слышала, что такие собаки стоят очень дорого. Если не секрет, сколько сейчас стоит? Выставочная якутская лайка, допустим, примерно где-то около 50. 50. После этой выставки цена? Да, нет, зефир, конечно, уже А родословная? намного дороже. Продаем дорого. Акцион Бильдербиттер, да? А вот недавно эксперты утверждали, что не бывает якутских лайк. Да? Нет, якутская лайка, она уже всемирно признанная порода, да? Ее признали во всем мире, в Австралии даже. А, даже. Порода 2025. А этой собаки очень много во Франции. Она прям популярная там, почти в каждом доме. Нет, это всемирно они уже признаны и РКФ, и ФЦИ, и австралийским кинологическим клубом. Понятно. А можно погладить? Да, Или конечно. нельзя? Можно, можно, конечно. Он очень любит. Ой, знаешь, идея. Внимание, да. А деревья билемандык, тюйтеген что-то чувствуется, да, что дорогой шампунь, да? Да, Уход. он у нас моется каждый четверг. Скажем так. Ну, конечно, выставочный уход он Мария, очень всего доброго. Спасибо большое. Желаем еще больших побед. И Успехов. Успехов. До свидания. До свидания. Все. Чэ, бары хаамай күүтэр кэтэһэр темаҕыт ырыы темата. Билигин оттон олох үгүстэр ыра хатыыбыт, ыра хатыыллар правильное питание, спортзал, эрээри холбура бургер иннигэр мин турбаппын, сиибин барытын. Мен хашидыгыме ырбытым батта. Ырахан када холобура. Ырбытым мин хоо холбура чэпчэки этэ миэхэ хэп. Мин о мин ону ырабын иин диэн буолбатах этэ. Мин көннөрү биле хайаабытым. Тугу хаабытым хаабатаҕым уонна биле чөбатык биле эпиэттиир игин буоламмын хайдара бэйэтэ барбыта. Онтон Отек барбыта быһылаах. Баҕар сүлэ лотус пупарыня тиити. Аты бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт хайдах ырбыттарын, хайдах тупсубуттарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Ол курдук биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Ирина Сивцева. Элбэх оҕолоох ийэ, урбаанньыт. Өссө дохсун тыстыһынан. Наталья Иванова. Просто бартын көддөрөбүт. Аха. Онна Виктория Том. Виктория Том, баҕаста киирдибит, бандык турдубут. Көрүҥ ээ. Тэн-тэн-тэн, айя-дая. Кыргыттар да кыргыттар Үтүө киэһэннэн. Киэһэннэн. Билиҥҥи бырааһынньыгынан. Тыманы кыныхайын хэп көрөөччүлэрбит өйдүүлэрин курдук билиҥҥи бу яһаҥытыттан уруккутуттан төһөнү быраҕан тураҕат эһиги? Мин уопсайа 12 киилэ, сыалым сүрбэ. Хас бириэмэ иһигэр бу? Тетый. Тетя иһигэр 12 киилэ наһаа үчүгэй дии. Аха. Мин уопсайа 36 киилэним. 36! Аха, Виктория. Сүрбэ үс. Сүрбэ үс. Хана Виктория үҥкүүлээх проекка көрбүккүт диэн мин олох билэ хайаабытым ээ. Бүгүн көстөн бараммын кынным чэйин этэбин һэ. Олох просто бырахпыккын диэ. Уһаарыгын бу да вакыт. Уһаарым бытым. Киһим соох. Швабр кэннер жасаһыахын сөп быһалаахпыт да. Төбөтө бит. Олох душир быккын. Ата мин эһигини көрө илик бэтим былай буннина. Тон биле туох те. Көрбүтүм. А көрбүппүт, көстүбүппүт биле сзади. Аня. 203-га аччы тардахпына кэлэҥҥин передача ылбытын дии. Эн торт астыр этин. Аха, мин торт астыр этим. Натальяны мин төт сыллааҕыта манна бииргэ биэригэ уһуллуппут, онно буллаҕына олох атын быһылаах таһаалаах, сирилэх харахтаах этэ. Дьэ, олорунан киһиэхэйиҥ уонна хайдах Виктория тылын баһалыста манна. Уочаратынан. Дьэ, бастаан Иринаттан саҕалыаххайыҥ. Аха, чэрэ. Хайдах хаҕалааттын, туох санааттан олох ырар эппин, тупсар эппин, сүлбэр киилини быраҕар Киһи барыта ырыан баҕарар, эрээри холобура маннык түмүгэ наһаа били биллибэт, ол иһин маннык ыытынан кээһэллэргин дии. Мен барбытым олох ыраатта тэһэп. Били үс неделялаах иэн челлежтары оҥороммун хайыр этим. Ыраахатыыр этим, олох табыллыбат этэ. Онтон кэргэммин кытта иккиэн Чара айка ырыахара диэммит 75 күннээх челлендж ааһарга туруннубут. Онна балаҕан ыйыттан бу саҥа дьыл иннинэ бүппүтэ ол бастакы челленджпит. Онно иккиэн уонну киилэ барахпыппыт. Олох ровно олох иккиэн уонну, онно дальше эмиэ оттон билин тутуһа сылдьабыт. Биһиэхэ бастатан туран онно дисциплинабыт былаҕа сыалбыт сорукпут. Көрүөххэ олустууну. From desire. Mind and senses purified. Mind and senses purified. Na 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 na. Ити биһи тугу көрдүбүт? Челлендж, да? Челленджпыт аха. Кэргэҥин кытта. Кэргэммин кытта. Кэргэнин Салга. түһэрдэй? А? Кэргэнин Кэргэним билигин эмиэ 12. Олох Онно эмиэ тэҥэ. дальше ыраһаччыбыт иккиэн аха. Аха. Анна аспытын тутуспуппут, онно бастаан дьиэбитигэр дьарыктанан хаалаабыппыт. Оттон бастан туран ас буллаҕа дии, хэттон бырыһыан астан тутулуктаах. Эбит да? А, эбит. Тугу иһиэбэккиний? Хлеб, мучной, газировка, фастфуд олох сиэбэппин. Онно уже билигин сиэхпин да баҕарбаппын. Үөрэнэн хааллыгын. Үөрэнэн хаалбыппын аха. Билигин босхо кола биэрэбит диэт хайыһаҕын? Улахан астыны дуһуйун ылбаккын онно ол укулаттан Уже булар. ох. Иэхпин да баҕарбаппын аха. Олох привычкаҕытын бартын бартаххати. Аха, привычкабытын полностью уларыттыбыт. Киэһэ аһыгын? Киэһэ аһыыбын аха. Хим бир аһаабат буоллаххына ырбаккына. Да? Аха. Эн күнү быһа аһаабакка ырыттаххына туох эн били дьарыктаан буллаа дии. Оннум булчыҥгын сиир. Онтон сыан хаалар буллаҕа дии. Ол иһин обязательно аһыахха наада. Аһаабат буоллаххына ырбаккын. Холобура алта кэннэ хаабаппын иин дииллэр бытык. Ох. Эйиэхэ оннук буолбатах да? Буолбатах. Киэһэ тоҕус час. Аһыыр аспын бартын күнү быһа сиибин. Кэлэмаспын. Виктория. Эн буллаҕына эмиэ социальный тимгэр бэйэн олох күүскэ үллэстэҕин дии. До, после көрөбүт да көрөбүт. Уонна олох эн ырар сылын-соругун арый атын хоҕус да? Чэрем? А, бу бас 1 марта тоха кытары дьон чемпионатка Дальнего Востока, манна Дьокуускайга буолар. А, хочу осуществить небольшую свою мечту. Ол ата? Бодибилдинг. Спорт күрэҕэ буолар. Это я. Хас сыланнара түгэр? Это буквально 3 года назад, наверное. Үс сыланнара Это два түгэр. года назад. Ага. Бу икки сыланнара түгэр. Кыз О, это залга год тиийбит. назад уже. Дьарыктана сылдьар. Хас нэдиэлэ хаса дьарыктанан күн аайы да? Түөттэ, уонна Түөттэ. күнэ кардиолыыбын. На бу с 1 января сушка олорбутум. То есть это полностью ограничивается. Сушка диэн тугуй? Это, и, Лилга да. Нет. это много специальные аһылыктары сиигин диye. Да, обычно аһылыктар просто ты исключаешь все сладкое, все, били, макароны из трех сортов, и оно уже Углеводы хебеккен, хоккунан. хоктос хебек, хоктос хебеккен. Успеккин баттас. Ус, это, ага, Бу уун кэмҥэ. кычапыттара, хасын өсө кычыр, онна баскайня успеппит. Олох биир күнү бу успекке жаанда. Атын таххахпарла. Вау! О, кулун тарбастык күнер успеккин да. Атын хоп, Баскайняга постепенно мана кычаталлар, онна именно таха күммер мен успеппит. Это максимально, били, чтобы мышцы были видны и вода ушла. Ото уу төттөрүтүн эргитер диэн этэллэр. Ото Эйини кини булатын да. Сына Алак тахсарыгар хатарый. хатарый. А мен хатабына. Мен хатахта. Атын сүтүк барар. Ото шедик хавака жер булаган же. Атын, блин, уже атын менюлахпыт. Он такой, бун сихи жабын бу. Неделя айы замер бун табын, тренер бар, ол кине хайыр. Мандык, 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 ден улардан бері. Потому что хаскихи индивидуальный была туга. Метаболизм, мандык, мандык де. Онтон билигин хамай тугиях магараган инде. Бу У меня нескончаемый список. Я бы хотела круассан, букет из круассана. Типа букет из клубники варбата. Он это круассан, нам букет. Көннөр круассан деп жер хакылааттаах тухтах. Неважно. Раз начинкалах. Главное, маны видно, главное, мучной. Ача билин бурдук хан ебеккин. Вообще, хоппо, рата хевета. Онна ту хевете Павлова кейк. Сектором бартын Эмнегеске хайыребикинде вот. Я жестко лом, я, по идее, сладкоежка вот так вот, но вообще ломка девять болар, ага. Вот. Итин күлүү күлүүр билемагар ырбат этин да. Ох, онно мен уже бжуубун ага хаджаратым, онтон хагалаабытым. Ол үҥкүлээн киирбитим, били кардио курдук үҥкүлээн химбир били кытчыам диэммин. Аһылыкпына. Ты не помнишь да? Бэм контейнерда үҥкүлээчим де барахсан. Вот ол просто бургер евро была. Мин бэм. Билингене. Мен Пицца диэн, крылышки ла. Пицца олорор да. А жабелибин. Ата ха, ол хини тейтабын. А, бэм спасибо. Наталья кире хамай элбэҕэ Бужуга мейтен нөхпүтэрэ ха, интрени бай тема. 35 килиден олон бу мин аңарым деп курдук. Атын онно киһэн араллаачы. Бу мин почти 100 килелээҕитим диэби курдук тоҕоонагас. Ол онтон буллаҕына арай биирдэ маннык буолла хэп. Маҕаһыҥҥа кирдибит, аны улахан убайым кэргэнин кытта сылдьабын, аны кини хэттей даа беременный. Оны кини кэнниттэн мин киирдим, аны продавец этэр. Ой, кем беременныйдар эгин иин диэт, аны наат көһөгөннүм игин хэп. Онна арай маҕаһыҥҥа маннык таххан иһэн мин холодильник витриналар баалар бытта. Ол отражениетер көрбүппэр ол хэттей даа беременный кыстан улахан истэ. Пинсе, оны улана Нааттык ол онно били миэхэ маннык улахан баҕайы туох киирбитэ. Шок. Аһыс твердый знак диye курдук. А так была бин эһи курдук, бу кыргыттар курдук. Дисциплинам хоох, сила волям суох. Бэйэм үйэм тухары 16 ааспыттан около 30 лет асягетер үлэлиибин. Бэйэм дьону минньигэс аһынан күндүлүүбүн. Я была очень такая прямо председатель колхоза, аппетитная женщина, даже не женщина, а баба диэбит курдук. Онтон буллаҕына хайаатаҕым дьэ. Хадыр онно миэхэ наһаа күскэ твердый знак курдук киирбит онтон мин уу иниспэт этим. Или үүттээх чэй с пирожными диэби курдук кэмпиэттээх арыылаах хлеби кытта или сок иһэр этим. Ну, кола там натуральный диэбит курдук. Даже били наһаа күскүлэлиибин, онно миэхэ быстро углевод надо диибин өссө бэйэбэр подчеркивайдыы слух этэ этэбин. Туордун тобоҕун хиир буолуохтаахын. Ото туор тобоҕо буолбата. Пироженайдарбын бэйэм астыырбын амсайабын, иибин, онно сөбүлүүбүн, билин да өбүлүүбүн. Ол сол кудабыкын кентен ырын кирен бардын. Хэп, онтон буллаҕана мин хайаатым, ну хотя бы я не буду никогда сидеть на диетаҕа да олорбоппун, мин спордунан да явно дьарыктаммаппын, но хотя бы уу иһэргэ үөрэниэххэ диэммин я начала просто научилась пить воду чисто. Били ыраас ууну иһэргэ үөрэммитим. Осон Наталья, ол саҕана уонна билиҥҥи туруккунан бэйэҕин бэйэҕин сыһыанын хайдаҕай? Ол үттээх чэй пирожное сиидьэҥҥин төһө бэйэҕин таптыыр этигини, бэйэҕин кытта төһө Мин онно вообще бэйэбин кытта эйэм суох этэ. Бэйэбин кытта вообще сибээһим да суох этэ. Потому что мин онно наар үлэнэн эрэ олорор этим, капсула иһигэр олорор этим. Наар ким эрэ наар көрөбүн, оҕолорбун, дьиэм, уотум, үлэм, иэстэри төлөөһүн, аренданы төлөөһүн. Онтон атын мин бэйэм уоҕум. Нуччалыы эттэххэ, меня не существовало во мне диэбит курдук. Онтон дьэ хайдах ол холодильник отражениетыгар көрөн бараммын уу иһэн саҕалаабытым. Онно бастакы кэмнэргэ фраза били маннык ыйааһыным хамсаабыта. Сөп. Ону була маамабар этэр буллаҕым мин хаһан даҕаны ырбат эбиппин мин сила волям да дисциплинам да суох диетаҕа олорбоппун но хотя бы я начну вот уу иһэммин. Ону ыйааһыным түһэн киирэн барбыта. Онтон киэһээтин били хойуп бөлөлөөн кэлэн бараммын мин утуйуом иннинэ ырыр хаччы дьэ бидиличчи уһун күнү быһа иһитэ аһаабатахпын. Дьэ олорон эрэммин аһыыр этим. Онтукабын тохтоппутум уонна аччык утуйарбар махтанар буолбутум. Бэйэм бэйэбэр махтанар буолан организммын кытта кэпсэтэн киирэн барбытым уонна бэйэбэр ынырык били туохтук хымнаҕастык сыһаннаспытым. Бэйэбиттэн дисциплинаны ирдээбэккэбин, күүһүлээбэккэбин, манан дьарыгыр, спордунан дьарыктаан диетаҕа олоор игин диэн хайаабаккабын эрэ просто туга хатыгынан хагалаан Биирдэ киһи бир ньымата атын атын буолар. Ньымата тус-туспа, киһи-киһи ылыныта тус-туспа буоллаҕа. Ата маны тиилэр дии. Ырааһын половина успеха. Дии, онтон өссө холбура сырбайсыгын, а? Тутуохха наада. Тутуохха наада. Аны Миэхэ сырыв диэн суох, мин үрдү щадящийдык ырбытым. Хотя мин разница бу хаартыскаҕа баар этэ. Биир сыл иһигэр мин маннык киһиттэн маннык киһи буолбутум. Олоҕун тостулар этистэ. Олоҕум тостуларыйан бэйэбин наһаа билигин күүскэ таптыыбын. Даже били Инстаграмҥа подписчиктарым, мигин билэр дьоннор Наташа ким эрэ таптаабыт баһалаах дииллэр. Ону мин кими да таптаабаппын. Гардеробум барыта уларыйан хаалла. Бэйэбин таптыыбын. Гардеробум полностью уларыйбыта. Эргэ таҥастарбын бартым быраат. Атын Виктория Том олох круассаммыты иһитэхпин оттон. Төптөрү төннүөппүт да. Нет, чит мил диэн бар. Түөт ый буолла дии. Бу аспыт Биһиги ол туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги угуйукка барабыт. Наан чүндүк олороҥут угуйукта көрүн. Телеграм-ханаалга QR-код тахсан турар күөх экраҥҥа ханна даҕаны атын социальнай ситимнэргэ суруйуман бу манна көннөрү эфир билэ Макс кэн суруйаллар дии. Уонна бобулас социальнай ситимҥэ. Төһө олороҕун Виктория? Олохта. Аата биһи кыргыттарбытын кытта халгыы кэпсэтэбит. Макс кыралаан. Я патреон. Да, чуйди, Виктория, уже нравишься. Ден. Наталья олорор. Оны ол тухары докторын эн суртаачыларын көрөр булахтара ди. Онно олох эби тептерин береллер улара. Комплимент бөҕөтө болбутун билигин даҕаны алабын. Күн аайы комплимент аларым элбиир, онно киһини, конечно, ол мотивациялыыр. Анаан көтөҕүллэр, бэйэҕин дөссө күүскэ таптыыр буолаҕын, онно дөссө кэргэни ханаан кэлэр. Наталья олох бу ыйааһынын быраҕан баран фотосессия бөҕөтө, видео бөҕөтө, таҥас туга көрдөрөөһүнэ. Обзор диye. Обзор. Атын обзорга наһаа дьабаппын эрээри баар. Атын киһи эйиэхэ маҕаһыынын таҥаһын уже кэтэрдиэн баҕарар кэрэҥэр буолан таҥастаан диэбит да. Оннотон били хайдах аһыыгытыйча наһаа аһылыктан тутулуга суох диибин баттахулара Наталья ким буллаҕына Ирина оло бартын көрүнэбин диир эн олох даҕаны уу да иһимиэххин сөп ама ыарахана тугуй бу эһиги бэйэҕит ньымаҕытыгар Бириэмэ булан астыырга. Мен Өптөөх аһылыгы да? Өптөөх аһылыга. Икки күнҥэ алан астаан биһэбин. Онно икки күн тэбэн Ылта-ылта Ылта-ылта Холобур тугу күнүс тугу иһиибит киэһэ тугу иһиибит? Холобур хассыарда простойдук да сымыт да иһиэххин сөп. Сымыт Төкүнүктүү. Төкүнүктүү. Кыратык оттон туох килиэп да сиэххин сөп хасыар да өттүгэр. Онтон күнүс буллаҕына обычныйдык аһыым. Кыратык салат да сиибин, макарон да сиэхпин сөп, эт. Онтон киэһэ буллаҕына эт уонна овощной салат эрэ. Ол киэһэ өттүгэр дьэ инник аһаатаххына Эрэйдээх олус буолааччы. Бile менюну көрөҕүн бытта, олох бile куурусса парга буспут, брокколилаах. О, это уже устарело. Это уже устарело. Билигин оннук ол грудка сиси ким даҕаны олорбот уже. Это очень быстро надоедает. Очо көннөрү эти хиги. Көннөрү эти ха, хайдах да буһарыаххын. Вот, ровно оннук. Жеребятина, между прочим. Жеребятина? Мин ровно оннук аһыыбын. Бартын сиибин, Но урут этэргэ дылы уон бэрискин иһир буоллахпына билигин икки бэрискин иһиир. Аю уон бэрискин иһир да. А то мало ли что образ да этэбин. Мин, например, элбэҕи иһир этим, элбэҕи сиибин, онтон, например, кубустубаккабын этэбин, то ол иһин сүүс кэлэлээх буоллаҕым. Аны лигчи аһаамал утуйаҕын. Лигиччи аһыыбын, например, аһыырбын хөбүлүүбүн, у меня был культ еды. Билигин да оҕолорбор душа астыыбын, барытын мучной, барытын сиибин, наһаа сихпин бардахпына, ол наһаа күүскэ баҕарбыт аспын кыбыстыбаккабын, без угрызения совести, бэйэҕин буруйдаммаккаҕын, ограничение туруорбаккаҕын эрэ сиигин. Киһи аһаара олорор дуу, олороро аһыыр дуу? Олороро аһыыр. Олороро аһыыр. Доруобайдык олороору аһыыр булааччы. Мин аһаара олорор. Аһаабатаххына олорбокум булаайы. Ачыктаан өлөр булаайы. Асайдаан да күнү. Ата мин аһаа олох били туора маннык олоҕум бартаас. Ол да я впечатлением тибет. Астан Короче, если по-простому подумать, те, наша молодость, она не вечна, а молодость хочется прожить красивым, здоровым человеком была. Ты в старости 70 лет эту же еду тоже съешь. Фастфуды будут, пирожки будут, это все будет. Оле это хаспытыгаах будет. Көсөм баран дии Бүгүҥҥэттэн бары күүстээхтик кырабыт, хэтте он аспар бары түмсүү оҥоробут, наһаа үчүгэй. Манна хаһан диэн ааттыахпыт, онно бары суут чит миллыахпыт аха. Оо, хаһан пенсияҕа барабыный? Аа, оны хэтте он саасын күттэ күт буолан, бургер хиэри, пицца хиэри. Ким биһиги компания битэр кирен барар хуруттар нөмергит, этер нөмергит? Платный. А, нет. Аха, чыты, аны үчү бай эбитти холобура. Оттон эти хөпкет тигитти холобура өй ханаат түнэн эмиэ уларытыахха наада диэн батта дии. Оччоҕуна киһи билэ хайаабат. Наһаа аскуламмат. Чэ, уна оччоҕуна аһы аһы көрүннэхпитинэ ырабын спорда хоох. Эбэтэр Виктория олох залга барыахха наада. Потом качество атын болор Да, качество тела есть. Арба. Допустим, тонус кожи деген. Мен туох наһаа лишний кожалаахпын. Онтукайбын били хаягымын хим бир аһылыкпын. Физические нагрузки обязательно массаж, чтобы кожа Дьарыктаныахын баҕарбат буоллаххына, күнү быһа хаама сылдьыаххынаада. Да. Автобуһунан сылдьыбакка икки остановка хатыы хаампаккын да диэбит курдук. Мен хасыарда оҕолорбун десака оскуолаадьыбын онно оскуолаттан хатыы кэлэбин холобура. Ол уже Төһөнү хаамаҕыный быһа холон? Күҥҥэ оттон бэйэм мээнэ сылдьарбынан 4-5 тыһыынча буолар. Онтон били чаһыыбынан көрөбүн. Тиийбэт буоллаҕына тахамын өссө били оройуоммар маннык эргийэн кэлэбин биир квартал. Ирина били туоҕун ырбыт дьоннор үксүлэрин халҕалара туохтар тириилэрэ чарааһаан хаалан Түһэр тахсар. Түһэр тахсар аха. Ону кремны сылдьаҕын. Мен кремныыбын, массажтанабын. Крем тардар эбит э? Отона аһын главное ас. Бу массажтан тураҕын. Аха. Күн аайы Ичи олох рутина маха. Оо, ити тугунан скалканан эмитэҕин да? Ичи маннык аха специально маннык массажный скалка аха. Эрэске стырга биле тутуллар туохтаах. Маннык туохтаах рельефтаах курдук. Анал туох. Маны кынан баран ата тесте хайын. Ичи испин качатар ичи күн аайы вакуумнуун массажтанабын онна обязательно кремнанан бараммын ча күнүм хагаланар. Вакуум А так массаж. Ти маныкта. Неме массаж. Вакуум искин Хасса да зарядка. Натощак. Ота эн отут биһи түһэрби киһиэхэ элбэх булла. Бир сыл иһигэр эйнесе. Ди? Ону били сыйы аһы-аһыыбын били сыйы ырбыт курдук естественнайдык ырдаҕым без ограничений, без наһаа күүскэ били диеталаан им буолбатах без стресса ырбыт буоламмын хыйа түспүтэ онно кып-кыракыйдык зарядка оҥорон аҕалаабытым. Амыстан биир эрэ мүнүүтэ оҥорордум ол зарядкабын. Потому что били лишний вес, үһүөхтэрин ыйдьаллар, ыйааһыннаах булаҥын хамсанаргар ыарахан буллаҕа дии. Билигин спокойно оҥоробун, но төрт да мүнүүтэ эйин хаһан зарядкалаабаппын диэн курдук. А так мин былырыын сайын туохха сылдьыбытым. Били панчер куру. Ага. Боксерский клуб. Фитнес-клубка. О, именно боксер. Боксерский клубка. Онно сылдьаммын дьарыктаммытым, онно ол онно сылдьаммын тугу чувствуйдаабытым. Оказывается, мин организмым били спордун хаашидик ылынар эбит. Онно разы откликается, разы махталлаах баҕайы эбит. Ага, бу бу махталлаах баҕайы эбит, онно разы маннык разы маннык буола түспүт. Аа, наша Виктория, эн ити кулунтарга ханна кыттабын диэтин сибидде? Чемпионат по бодибилдингу Ханна буларый? ККЦ ЕБУ. А, онно тур колстааны кутут наада тугу? Оо. Уохта. Тиен турахпытын. Ата хаама онно тугу көрөллөрү ол бодибилдинг чемпионатыгар? Биле хаста категориялаах. Аха, онно биле классический бодибилдинг, мен категориялар мен баллаҕына хара купальник тахтахабын, онна Хальбах мушачина маасам наатта хоохуйа дашан просто максимально сухой. Онна икки собрахым диэн канаттаахтаххабын. Виктория Секрет. Хамар көрөп. Аха, онна Э, хамаргын билимнэ жаан. аха позин Ким позин билимнири? Лариса Троева. нет. А, детим. Кыбыжуны инаар биһа Да, келе я кэлэ. Ким диэн этэ? Билэбин. Саҥа күҥҥэ эриттэрэн көрөрүн эрэ. Да, понедельникка кэлэ сылдьыбыта. Аха, сүрдээх сүйдүк өчө көрдөрүөх. Хайдах билэн Бары тигиччи кыргыттар, хэ, билиим буллаҕына бары хаамабыт, Виктория эрэ буолбатах, бары Мин хаампат. бэйэбитин таптаатыбыт диэтигит. О, маннык биһи көрөсөр өссө биирдэ маннык мотивацията биэрэн көрдөрүн. Аха, олох маннык. Интере Астык баҕайытык көрдөрүн. Ол кэнтэн биһи көрөсөрбүт эмиэ сөпкө аһааннар, куһаҕан дьарыктананнар, куһаҕан Дьэ, сыаларын бастакынан көрсөбүт Ирина Сивцева 12 киилэни бырахпыт. Көрүҥэ! Үрбэ киилэни түһэриэн баҕалаах. Ирина Сивцева. Орда Наталья Иванова 35 киилэни биир сыл иһигэр түһэрбит кэрэҥар. Оу! Кых-кых. Вау! Виктория Том! Виктория Том! Наһаа үчүгэй Көрүҥ ээ. Дьэрэ көрөхөҥөрө хайдах хаамалларын вау, вау! Кытсы Якутия эмит көрөхпүтүн хөп, кыргыттары өйөммүт. Наһаа үчүгэй 16 киилэ. Да? Тоҕо? Диэтилэр диye. Э, 36 просты, 36, 34, 36. Барыта чэ. Биһин да бар болу улла дии хотору ди. Ага. Долгутаңгы тылы букулластым. Эн ырыхым аран дардана. О, мен ырыгаммын. Куда дальше? Бат. Даны жүйді бәді көрөдү. Мин ырыхпын нады курдук. Эн көрөтү ырыхын. Мин жарытына бардым. Хотели бардым. Хөп. Онтон историяҕа хаамай өргөн киһини хас киллээх тиһаныгытый? Уон игин. Икки кирилээх. Ой, мамочки! Да? Просто хайыл. Бонахсы сүйэҕэ олорбут сэп кини циркачка кысэбит Люсия Сараци диэн мексиканка. Мен көрүҥүтэ биһи бир илиибит саҕайаһыннаах. Оннук олорбуттар. Икки киллээх Роха хасабите боллар. Сөп. Арлик буола баҕар. Хаши. Билигин биһиги кырдык тохтобулга барабыт, ол кэнтэ көссүөхпүт. Уонна биири күндү доҕоттор, биһиги оттон ырар туһунан эһиэхэ сүбэ бөҕөнү биэрдибит дии. Биэрдибит яныгын? Берем бу олох мотивация ылымыттара буолуо дьаһаныым биһиги. Онон күтү көрөөччүлэр сүтүгүлэтэбит өскүтүн эһиги тугара гыныахтын баарар ырыахтын баарар булаххына көрүҥ 36 киилэни дьоннор түһэрэллэр. Онон дьэ кыргыттар түмүккэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл ханааларын көтөҕөн бэйэҕит сүбэҕитин этиҥ. Мен эр дьоҥҥо этиэм этэ, кэрэ хардыгытын поддержкалаан, тэҥҥэ ырын, поддержка бар былааны бартан наһаа чэпчэкитик ааһар. Наһаа үчүгэй. Тонна заботой били бэҕэтин таптаан диэхпин баҕарабын. Барыта тапталтан таххар буллаажыну. Хотя бы мин курдук буоллаххытына уу иһэртэн хагалаан, үүттээх чэйтэн аккаастанан. Виктория Том сүбэтин көтүтүмэҥ. Мин туох диэбин. Хотя бы хаман саҕалаан. Онна сахар это белая смерть деген. Сахары хеме дигин да? Сахары семе. Ити бар дия. Ага. Махтал Виктория. Махтал кыргыттар. Подиумунан хамар курдук хамар тахсабыт. Олох ваш звездный час. Быһа пир республика бүттүнэ көрөр. Махтал бу курдук биһиэхэ үрдэ сүйдүк ханаабытын көтөхпүккүтүгэр. комплекстанныбыт бары. Антаны комплекстаммат. Вы же поздравляете. Викторина кыайыылаах баһаарылынна. Биһи киниэхэ диэн тиийдибит. Уонна дьэ ырар туһунан эмиэ билим вопростара ыйытыахпыт. Ньургиана диэн көрөөччүбүт. Үтүө киэһэннэн эпиргэ бааргын, хантан көрө олороҕунуй бэйэҕин билиһиннэр. Үтүө киэһэннэн Ньургиана. Здравствуйте. Аха. Бэйэн скутан кэпсээ, ханна олороҕунуй, роос, вес, ыра сылдьыбытын дуу? Ньургиана диэммин короче сылдьабын. Аха. Отон ыраһаты сылдьабын. Ыраах сылдьабын. Олоробун. Киилэн төһөнүй Ньургиана кистэл буолбатах былаана? 65. Аха, төһөнү бырахтын? Пока үс киилэни бырахтым. Уу, Алтан бестен үчүй бытты. Ырыман аха, ити комплекстар быһылаах механа бар. Ороһум кыра улин. А? Ороһум кыра диир. Э, роһун кыра да. Оу, аны маны туохха тардынан биэрэр. Эбэтэр растишкаты иһэр. Аня этэбин, дьэ бэлибин үргэнэмин эйин таптыыбын уонна дьэрэм ыйытыыбытыгар хайыахха хоруйдуохха. Ыйааһын быраҕарга саамай туһалаах эттик ханныгый? Уу. Уу, саамай сөп. Ырар диэн тыл ханнык тылтан тахсарый уонна туох суолталааҕый? Ырар диэн тыл, ыра диэн тылтан тахсар. Ол эбэтэр мечта диэн. Туордьахай, былыргы сахаларга сөпкө хааһын өйдөбүлэ хайдаҕый? Былыргы сахаларга сөпкө аһаан диэн үрүҥ ас буолар эт, балык, отоннор уонна үүнээйилэр. Саамай сөп доруобуйаны харыстыыр сыаллаах өйдөбүллээх буллаа диэбэт да. Онно отон бу наһаа үчүгэй концерга эн билет сүйдүн хэп кулун тутар тоҕус күнүгэр кимнин бараҕыный? Кэргэммин кытта буолуо. Вау! Онтон биһиги манна студияҕа биир интэриэһинэй ыалдьыт кэллэ. Аргентин Алыйдыров диэн хэп кинини үксүлэрэ Арчылаан диэн билэллэр. Кини бу кэрэ аҥардарга настроениены бэлэхтиир, бэйэтэ блогтаах, интэриэһинэй. Онон билиҥ билсиэхпит. Арчылаан! Үтүө кэллэ. Ол кэллэ. Арчылаана биһиги көрсөбүт үөрэ-көтө баһаалыста киирэн олор. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах саха чулуу уола буолаҕыный? Кэпсээ. Мин аатым Аргентина лидеры, тем үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Үчүгэй интрине байаатаҕа Аргентий. Айар аатын буолбатах. Арчылаан диэн айар аатын. Аха, Арчылаан диэн. Олат Арчылаан диэн буолуохун баҕарбытын, аны дьөрүппүттэрин. Атын били ити ити ааппын харыстыаммын, бэйэм Арчылаан диэн аҕалааттары көрө олоророммун. Хадары бас шөбайда. Шөбайда да. Чахчы шөйбит. Арчылаан диэн. Аха, оны та социальный хитимнерге эйигин оттон холобура Арчылаан диэн билэбит, эн бэйэн кылгас кэмэйдээх видеолары устаҕан, диэни көрөбүт да, баһаалыста, хоох көрбөппүт. Били хайыгын диэн ити Эйигин көрөбүт. Арчылаан, хаама дьон устаҕын ди өйгөр туох киирбитин. Онон дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр эбит уонна Арчылаан бүгүн тугу гына сылдьар эбитэ буолла. Ити Ханна сылдьар эбитэ угар социальный аатын ааттааххыный хэп, социальный ситим аатын. Аха. Просто социальный ситим диибит. Хайдах аҕалаабыккын Оттон бастаан хайын бүтүүтэ ити июнь элбэх сыһыттар. Онно боллааны бастаан Отон чээн эттэхэ биле туох курдук этэ. Автобуһуна көттүүтүмсэ. Аа, бу автобуска. Хаста хаама хадьаҥ. Аха. О, жевро олорбутум. Хайабыттар автобуска игин онно. А, отон как обычно. Сайын итии. Итиигинигер. Онтон буллаана ол кэнтэн үлэлиир дьыбы, үлэлиир тахпына. Аха бах били обычно телефонун тыһааччы хоҕаһы. Оннурга лайк кэлэр, ол быһыгар ото звук тыһаатаан. Ону буллаана хайыбын, соһуйабын. Соһо ындыры баки хаяды. Ото билбитим инстаграмын хаябыт эбит, онтон Ой, инник тебеппит теппит арчылаан. Бу була социальный этим бырастыгынан мета компания гиэнэ. Обуллаграм диэх. Оттон социальный сетка Төрөмөрөмөн ити соһон хабыт. Соһон хабыт. Онтон дьэ Ити автобуска мөҕүттэр диye, ону хайаабыттар автобуска игин арчылаан кэпсээ мин билбэппин. Атаҕын үктээбиттэр, аниспыттар то автобуска. Маннык туох атахсараан таһыгар, онно буллаана үтэн түһэрбиттэрэ. Ону мен мөҕүт. Эйги маннык үтэн түһэрбиттэрэ да. Марта саары турамма. Ата да үтүллүбүккүн дии. Ото буллаана ол социальный сетка туох это били тахсыам диэн ханаабатаан бастаан. Это для себя уһуллаҕым. Тахсан диэн ханаабатаан эрээри социальный ситимҥэ укпутун. Аха. Это для Хас себя. киһи ааҕар ол саҕана эйигин? Ким ким да хоох этэ. Ахайа бээмир дьоннорун көрөр. Онтон билигин 5 тыһыынча киһи эйигин көрөр диэн. 5 тыһыынча Аҕайах күнүгэр 500 Кимин буллаана хыл да буола иликпин. ааҕан көрбүтүм хетте ый буолла. Ити доххонон хайыылары. Хамай фишкам тухтихан эбини? Аты мин билин уже хадары дьоннорго билин настроение беребин, ити ааттарын таһарабын, холоро дьэ. Дьоннорго били өйбүттэн хараза хайаан бараммын таһарабын. Үри бу хаама дьон кини аҕайах күндэ устар булаа дии. Ону буллаҕына наһаа элбэх кыыс тутар холобура. Виктория диэн Виктория деген оны ааҕан баран миэхэ наммыт курдук көрөн баран үөрүү күннэригэр баайдык Ити социальный Мен туспунан били сарда э мен туспунан буолта сардаана диэн оҥорбута тинди. Аны билэр сарданаларгытыр ыытын диин аны аннар келбэх келбит аны мен ол тоох ол күн көрөн ба ой бу туоттаах арчылаан миэхэ үүн үчүгэй күн оҥордо диэбит курдук. Ол бэх кыс кыннык оҥорор бу. Ол бобулах социальный тимҥэ олоротуй бары. Дьэрэ арчылаан. Оны тэн холбора баран иһэҥин маннык хайыгын ди. Маннык Аты чөбайтик устаат. Маннык. Сам сөбүлүүр блогерин кими кепсе? Мен булан хаме сөбүлүүр блогерим Виктория Тимофеева. Виктория Том, да? Ити кэлэ барбыт. Виктория Тимофеева Сунтартан түрүт. Аа, бия кэлэ жубта. Онно ити силэхаттары билибит. А? Силэхаттары билибит. Онно позитив дьоннору биле көрөбүн. Надежда Алмазова дии. Аха, бияха мехасыда кэлэ жубта Надежда. Онтон тухан хантан ылаҕаный холбура настроениен хоох буолар да сырда туран бараҥын чоҥо тубустаҕаны хайан достуктаахпын инди ханыгын да эбэтэр Оннук миэхэ хоох били төбөр киирдэ хороор социальный сетка били угуохтаахпын диэн буолбатах көндөр били настроениебынан буолбаха просто буолун Хейт бөҕө баара булуо дии. Это хейтердерге барсын алибаппын. Э, молодец. Мен көрбүтүм мен адиергин биле өстө маннык дии буола буола индиэн биле мөҕүттэр этин диэн. Ата это уже кенникен алибап Ити онньон Онньон гынаан диэн. Ата я хейтердерге олар до свидания диэбин аңара бар диэбин. Ата ханна дэлээххин бэйэм үлэлиһи дьаммын ти хаятым диин ди. Ата мен бэйэм була столовойга үлэлиибин. Аха, отон били бартыгар көмөлөһөбүн диэ көрдүк. Ата бэйэм повар үөрэхтээхпин. Э, поваргын диэ. Поварбын. Ханнык столовойга? Это тиме. Те Тиен келиэхтэрэ арчылаан барбыт миин. Уже билэллэр. Э, да. Этиэххэ чоо. Ата тебе тебе бүтүн республика тиэрэ үлэбэ пулуга. Аха, терем. Онтон онтон Ачахан хачы дыгастыгын. Астыгын. Хаама хөбүлүр бүлүүден. Мен оны хөбүлүр ас барта барта миндигес, ас барта үчүгэйдээх. Диэмин бартын били повар балымы сирем сам ох. Повар киһөтөн повардар хин бырастыгын биле оскуоларгын көрдөккө хин здоровый оскуолаачылар битеттээх оҕус дии. Оскуола. Я хада айылган бэбитинэ дьоно. Эн аһыыгын эрээри бэйэн холбура ырбаккын. Породан. Это ойбаккын. Атын генетикатан Генетикан оннук буолла. Үчүгэй. Төһөнү баҕар. Унар туунан токуйдаабат буолан иччоҕуна. Я пошла дибап. Наадыйбаккын. Ник булуққа наада. Аттаргын хантан токуйдугуна бүгүн мин оло розаға үчүгэй күн баҕарабын эбитер кимиэхэ эрэ диэн. Көннөр мен эбитен кийбитин барытын таарайбын. Оны миэхэ биле биле список таабаппы диэн биле. Так, Марияҕа в четверга. Аа, кини кийбиппин туох эбиттен таххабыры. Ханнык ааттара манна эбит аха. Блин, хайыбыта. Дьулус Дьулуска баҕа санаата тиэххайҥар ити эн бэйэн хорс. Хо мин көрөшөргө быһаарыкка улата социальный хитимҥэ эн ааттарынан хайырый үтүө тыллары тэҕэ. Үтүө тыллары баҕа санаабын этэбин. Это бу бартыгар баҕа санаабын. Чэ үтүө үтүө. Дьулуур дьулурдах буолур инде курдук. Э дьулус. Миэхэ таҕанда. Ата бары дьулустарга этиэн буоллаа. Аа ба. Миэхэ да диэн да. Чэ ону көр камераны оны бары дьулустарга эт. Ол бар. Э умайар камера. Оттах. Алтыһы. Утары көр бу. Ото бары дьулустарга баҕарым этэ кытаанах доруобуйаны дьолу соргуну бу сылга эһиэхэ маҕан суолу уонна үрдүк ситиһиини отон хорсун курдук наадыйбахха туохха даҕаны баран иһин уонна элбэх элбэхтик сири дойдуну көрүн уонна баҕарабын оттон кытаанах доруобуйаны дьолу соргуну уонна оттон Это здоровье было главное. Бу сидела барда толар онон дьулустар Онно туора диэн истин да? Атын таһака дьоннору миэҕэ билим булайы барлары. Ага. Оға гадделэм хаттыннар. Олар тыннар иннигинэ дьэ. Агарделэ баһалыста. Ото сахам сирин олохтоохторун кэрэ аҥардары билим бу киһи бырахантарга кэлэн иһэллэрин итиитистиннэ ханталиибин. дьолу-соргуну, онтон бараларыгар чисто Сахан сирин олохтоохторо. Ты главное доруобай буоллахпытына биһиги бартын кыайыахпыт, үөрүөхпүт, көтүөхпүт. Кыһырыман, настроениелаах буолун, мин курдук үөрэ көтө сылдьын. Хайдах үөрэ көтө сылдьыаххын аабын Арчылан сүүгүн диye. Кып кылгас сүбэлээр биле барыта маннык негатив им буоллаҕына киһи хайдах маннык үөрүөхтээҕий? Холку буолуохха наада киһи дьону кытары боростуой дьону кытары боростуой буолуохха наада. Отон эриэхбэй дьон. Отон эриэхбэй хим бир боростуой кэс даамыллайы. Адибаххан минем башын адибаппын кулар. Надима кынада да? Аннык. Аннык. Все, махтал Арчылан, эйиэхэ олох наһаа үчүй барыта таннын эн олоххор алгыыбыт биһэйигин. Кытаат, Арчылан, махтал. Оннаха олорорун.